Selamat hari serta mari tabi bahasa ngagai kita semua kuis nenala dekat bulan kita berbuletin ukas bagi Iban. Batang berita, Premier Sarawak Datuk Patinggitan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Suhari Tun Datuk Abang Upeng di pembahasang mata ke pengawaknya yang sepekat pemerhati MOU antara Sarawak Energy Berhad SEB engkau Masdar Ari Emiriah Arab Bersatu UAE maya gembruk besai ke-28 macam raban COP28 hari 3. MOU-nya dekat ngepun ke kerjasama ambak pengawak berkawal kuasa bersih di Sarawak nyadi sebagai hari inisiatif ekonomi gadung negeri di rumah randau Datuk Patinggitan Sri Abang Suhari engkau pegawai Ari Masdar sebedau tu. Tuai Pegawai Eksekutif SEB Datuk Syarbini Suhaili ngari ke SEB nyayan MOU-nya lalu Masdar diari Ketua Pegawai Eksekutif Muhammad Jamil Ar-Ramahi. Dulurnya Premier Sarawak engkau sapit ya Datuk Amar Rawang Tengah Ali Hassan bisip temu ngau Masdar berandau ke beberapa bengkah perkara lebih lagi berkawal pemeranak pokok Masdar bertuju pengawak Sarawak dari hub kuasa bersih di Asia Tenggara. Masdar City Company kuasa oleh dikenak baru pemaduk besar di dunia lebih lagi berhidrogen gaduang tikmai UAE nyari rintai di muang ngenak kuasa baru. Pagi hari 3, Datuk Patinggitan Sri Abang Suhari bertuai ke Delijit Sarawak megak gulu awam bergulai ngau Mubadala investment company tik megak sepengkah hari pengawak bekal meranak ke pokok di Sarawak. Kaban Komiti Mubadala Dr. Bakir Al-Qadri, Tuai Pegawai Eksekutif Company Pemberanak Pokok Mubadala Sheikh Mansur Al-Hamid, ngau Duta UAE ke Malaysia Tuan Yang Terutama Dr. Mubarak Said Al-Dahiri, belak datai ngulu awam mainnya. Awam bertikas pesainya berkawal engkau sawum strategik Mubadala engkau Sarawak, tik ngemban tuju nyungkak pengulih Sarawak ngerja industri minyak engkau gas dunia. Kelimpah harinya awam belak bisik berandau ke perkara pegawai pemerah Sarawak ngerja pengawak nitiah ke artikel 6 sepekat Paris. Belak datai minyak Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Mazuki, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri ngau Pemberanak Pokok Sarawak Dato' Dr. Malcolm Musin Lamoh, Sapit Menteri Kuasa ngau Pemberan Rampak Menua Sarawak Dato' Dr. Hazlan Abang Hifni, serta Balatuai UPIS ngau Agensi Perintah Kebukai. Beritahu Dato' apa inai lebih lagi di menua pesisir ditangkan ngeberat ke pelajar Inggeris beranak sidak. Menteri Bupis Premier Sarawak Dato' Sri John Sikita Yamadah sidak patut berambil ulih hari pemutus perintah hendak dagang jaku Inggeris dikenak di negeri itu. We in Sarawak, kita di Sarawak itu agi ngena jaku putih, nada sekat. Agi kita ngena jaku putih, nada sekat, ngena bahasa Malaysia megak tahu megang. So this is our chance. Tu alai laut kebuah kita menua Sarawak tu kerjaan GPS Sarawak kak meda awak ke bala anak kita kedua rela oleh belaban orang ba international level. Ia berlaku minyak buat pengrami berjadi ke projek Jalai Semian engkau pipe bomba rumah galan di Selangau hari 2 tu tadi. Berbangunnya ia belak di pembahasa nyuak ke sertifikat tuai rumah ngagai tuai rumah galan ganggang, engkau sertifikat ngagai penghulu Dombruk ke ngagai menua Sungai Tauk, Sungai Bawang, engkau Sungai Kemena. Kelimpah harinya ia megak berjadi ke Jalai Berperabuang Sekolah Pemberi SK Sungai Tauk. Berita diteruskan engkau pemujur dan kebang majalah Eko Dagang Temuai The Borneo Heights Destination renggat ke terubah tik mandang ke pemanah engkau jerita pemujur industri dagang Temuai di Pedawan engkau Mambong tau ke di Sarawak. Majalahnya dipenyadi ke Sapit Menteri Pengangkut Kemegak Kaban Kunsi Negeri Adun Mambong Dato' Dr. Jerib Susil hari 3 tu tadi. Banyak yang madah majalahnya dekat nyungkak kaki industri dagang Temuai kebungkur seni, main asal, pesaka asal, program homestay, engkau program ninting tahun kebisik di Mambung, engkau Padawan. Toko ia belak dekat mata Temuai datai, ngagai menuanya. Bawa media nangkannya ia madah majalahnya dekat dicelak Mayu Hagi, bakal Eko Dagang Temuai Mambung, engkau Padawan. This is the first series and we hope that more series will be coming depending on what are the highlights of the area that we want to highlight. So on this first series, we are just highlighting on a few framework only, particularly the major tourism spots and tourism areas that we want to focus on. In this first series, we focus on the homestays, the camping site, the Bengoh Dam, and the Anara East. All right. So these are the places that we want to promote for the time being. Berbangau pengraminya, Dato' Dr. Jerib megak bisip jari ke pengawak nyuak ke voucher ngepan sekolah ngagai nembiak hari 15 buah sekolah Dun Mambong.
Berita diteruskan ngau UPS Menteri Pengereja Asal rampak menua ngau ubah limit NRECC dekat berandau engau Perintah Sarawak engau Sabah dikena nyereniah baru ubah barang Undang-Undang RUU Kecekapan dan Konservasi Tenaga 2023 engau RUU Bekalkaran ubah 2023. Senator Dato' Ahmad Ibrahim Madah tuk berpuan hari peminta yang ngau 7 senator kebukai hari Sarawak ngambil ke ubah digagak berdua iti RUU-nya semudah medak bisik bertingkah engau hak kesama diberi ngagai Sarawak nitiah ke Akta Suruhanjaya Tenaga 2001 engau Akta Bekalkaran 1990. Kuya ia dipadah ke NRECC bisik minta baca kedua-dua iti RUU-nya ba'aum Dewan Rakyat Seratus. Ia madah RUU Kecekapan dan Konservasi Tenaga 2023-nya sudah dibenarkan pada Dewan Rakyat kena 10 Oktober 2023, alai kebenaran Senator Sarawak nyukung RUU ke diubahnya. Tajak pihak ia madah sudah salin RUU-nya disanduang ngagai sidak medak RUU-nya ngebenar ke NRECC balak dipercalai ke di Sarawak. Madah nengah penerang media hari 3 tu tadi, Tuk Kuk ya, hendak nitiah ke atur dulu ke digagak perintah besar ianya bakal Akta Suruhanjaya Tenaga 2001 enggak Akta Bekalan Elektrik 1990. Kelimpah harinya Dato' Ahmad enggau senator kebukai Ari Sarawak nimbal manah motion Ari NRECC tik berkawal enggau kuasa autonomi Sarawak berperakaran enggau pun penatai kuasa. Berita di Sebuyau. Sebengkah pengawak nyuak ke sertifikat register sudah diatur ungkup 3 ikut tuai Raban Bangsa, engkau tuai genturung peniau KMKK engkau 53 komiti pemansang engkau pengelikun genturung peniau JKKK di Sebuyau. Pengawaknya di penyadi pengari pegawai pelilih Sebuyau Nur Fazirin Yusof hari 3 tu tadi. Ia banyak bisik ngelalau sidak kenerima sertifikat meras berjalai ke tanggung pengawak diri lebih agak berkawal engkau pemansang infrastruktur sosioekonomi engkau ramah. Kuya KMKK patut nemu 7 pengawak sidak nyeri tuai kenyadi jematan perintah enggau rakyat. Ia madah pemujur berjalai ke pengawak dekat mic pengelantang penghidup rakyat pegai sidak. Nakak tu dulu berterima kasih iban ngalih hari tu mulai ngakuis nanala berita ke silagi tu dipedat dengan semua laman media UKAS yang kau berpetul ukas.sarawak.jv dan ngau UKAS channel di YouTube. Di nak ngujung ke berita UKAS ngalih hari tu kita mendak pengerami menjadi ke majalah Eko Pelancongan Borneo Heights Destination di Kuching hari 3. UKAS #saluran informasi rakyat selama ngalih hari.